Halo warga Karangan, pernah nggak lihat tetangga batuk nggak sembuh-sembuh? Hati-hati ya, jangan-jangan itu bukan batuk biasa. Karena batuk lebih dari 2 minggu bisa jadi tanda TBC loh. Nah, di Puskesmas Karangan, kami punya inovasi keren banget. Namanya Tangkap Batuk. Temukan gejala, arahkan pasien, notifikasi, gerakan masyarakat, kuatkan jejaring, awasi pengobatan, putuskan penularan. Berantas, antar pasien oleh kadar Jumontik, terapi tuntas, utamakan edukasi, kendalikan TB. Tenang, bukan orangnya yang ditangkap, tapi penyakitnya yang kita buru. Langkah pertama, jurus andalan kita, Pena Sakti, yaitu screening dan edukasi terintegrasi TBC. Dengan Pena Sakti, petugas puskesmas aktif menyapa warga, melakukan pemeriksaan batuk, dan memberi edukasi tentang etika batuk. Mereka juga mengajarkan cara mencegah penularan dan pentingnya menjaga lingkungan bersih dan sehat. Karena pencegahan dimulai dari pengetahuan, jangan tunggu batuknya makin parah, periksa sejak dini. Kalau ditemukan pasien TBC, jangan khawatir. Langkah kedua kita, Pedang Sakti. Pengobatan dan pemantauan TB teratasi. Dengan Pedang Sakti, petugas mendampingi pasien dari awal sampai sembuh. Mengingatkan minum obat rutin, memantau kondisi, dan memberi semangat agar pengobatan tidak terhenti di tengah jalan. Karena TBC bisa sembuh total, asal disiplin dan semangat dijaga. Dan hasilnya, banyak pasien yang kini sudah sembuh dan kembali beraktivitas. Nggak ada gimana? Maksudnya nggak ada. Batuk Batuknya sudah enggak. Oh, batuk sudah enggak batuk. Obatnya minum rutin kah? Rutin. Obatnya gula kah? Iya. Obatnya nggak putus kah? Enggak. Oh. Kalau dulu kencingnya merah. Selama berapa hari sampai Ya selesai pengobatan? Iya. Selesai pengobatan loh 1 bulan? Ya pokoknya selesai pengobatan itu Baru sembuh. Tangkap Batuk dari Puskesmas Karangan dengan Pena Sakti dan Pedang Sakti bukan cuma program, tapi gerakan bersama. Gerakan untuk menangkap penyakitnya, bukan orangnya. Ayo periksa batukmu sekarang juga, karena Indonesia bebas TBC dimulai dari kita semua. Puskesmas Karangan, Tangkap Batuk. Pena Sakti, Pedang Sakti, bersama lawan TBC.